diwrnod oeddwn ni fan hyn, ac o'n i wedi ffindio pac o gardia. A dyna lle o'n i'n trio chwarae solitaire fan hyn, a sŵn yn y porch, ac fi'n gweiddi, pwy bynnag sy'n porch wan, cliriwch chi fyny ar y chola, achos dwi'n eisiau clirio. A nes i feddwl mae yna rhywbeth yn edrych arna i. A pan nes i godi mhen ac edrych, be oedd ei ffen yn y drws fan hyn, di dod i fewn drwy'r porch, yn sefyll, buwch. Ddoth i fewn, ac oedd ei thrwyn fan hyn, yn un o'r cwpanna ar y dresser, ac o'n i'n meddwl, o, mae'n mynd i falu'n cwpanna fi. Ac oedd ei choes i'n mynd o ddyn, achos oedd wedi mynd rownd wi ar yr hwfer, a fi'n meddwl, o, yn hwfer bach i. A dyma i jyst yn mynd, dwm, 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 dwm. Ac o'n i'n meddwl, o, mae'n mynd allan trwy'r drws. Ond nath i ddim. Ath i ffordd yna. Ath i fewn i rŵm ganol fi. So dyma fi'n gweiddi ar y ferch, a'n Gwenno, tit, cwic, yna ddiwch yn y tŷ. Ac oedd hi'n mynd ffor hyn. A dyma Gwenno dod allan trwy'r drws. A dyma'n dod ar rhys a meddwl, o, sa'n byd yma, a troi a gweld y fiwch. A dyma Gwenno'n deud, mam, mae'n codi chynffon. A dyma'n pi, cofiwch, ar handset y PlayStation. Yes, meddwl ni sa fi'n hyn, dwi'n meddwl licio hwnnw. A dyna, mae'n penderfynu, oedd cael digon ar yr ymweliad. A dyma'n troi a cerdded, reit, rinc di lonc, allan drwy'r parlwr posh, allan drwy'r rŵm ganol, allan yn ôl i'r gegin, ac allan drwy'r drws, heb ddeud tara, cheeky ynde.